Danki pa pasa studio, televidente oyente. Nos ta bai ta ku entrevista sumamente great i spesial ku un gran amigu di Boneiru ku ta señor Segni Bernadina, un persona eksperto pa loke ta e obranan teatral na Kòrsou i awor ke ta uniendo forsa tambe aki na Boneiru pa asina ku un otro grupo tambe pa presenta un obra djarason dia ocho di mart. Ban pa e entrevista. Hunto ku señor Segni Bernadina, tòg, nos amigu di Kòrsou, a enkargá hopi ku e parti teatral, diferente obranan. Segni, ya, laga nos bisa tòg, bon bini aunke bo tin algun dia na Boneiru. Konta nos, ora Segni ta na Boneiru, kiko ta bai pasa? Bon, kos ta bai pasa naturalmente, mi no ta bin solamente pa sosegá, pero hunto ku Bonaire Youth Outreach Foundation for di aña pasá nos a hasi un proyekto ku hóbennan. Den dos siman nos a traha un obra ku nan, el a wòrdu presentá. Nos a bai Kòrsou ku e obra, present'é na Teatro Luna Blou. Anto e éksito ei e hóbennan a keda ku smak, ku gana. Anto ei nos a yega na un akuerdo ku Dennis Martinez di Bayoff. Pa asina nos bin pa un luna largu bin traha ku e hóbennan i sigui stimulá nan, motivá nan i wak kiko nan tin aden i naturalmente wak si e interes tin bou di nan pa nos por pone algu ku tin un tiki mas struktura i kontinuidat pa Boneiru. E plataforma prepará pa harma e produkshon ari. Korekto. Nos ta bai traha un obra dia ocho aki. E ta nos promé, e ta un proyekto piloto. Nos promé obra ku nos ta traha spesialmente pa Dia di Hende Muhé. E yama Phenomenal Woman. Nos ta ban hiba bo den un journey, nos ta ban biaha den tempu, nos ta bai konosé e muhénan di fenomenal di pasado ku nos a skohe di Beibel. Nos a skohe Eva ku ta mama di humanidat, anto Maria ku ta mama di nos Salbador. Anto huntu kuné nos ta ban wak e muhénan di presente, kon nan ta komportá nan mes, kiko ta hasiendo e muhé di presente fenomenal. Anto despues nos ta bai wak den futuro. Kon e muhé fenomenal lo ta? Ke men e ta un obra ku tin tur kos den dje, baile, kanto, aktuashon, naturalmente mensahe bunita pa spesialmente empower e hende muhé dia ocho di mart pa nan ta fenomenal. Korekto esaki Yuri, ta wòrdu presentá dia ocho di mart. Dia ocho di mart na e edifisio di Transworld Radio den nos mini teater ku nos ta konstruyendo na Baaihof. Ora bo bin Bo no ta bai kere ku den un den un espasio asina bo por hasi tantu kos. Nos ta bai tin hopi, nos ta bai hunga hopi ku teknologia moderno, ke men bo ta bai tin parti media huntu ku aktuashon, efèktnan, ke men nos ta bai traha algu hopi spesial pa Boneiru, spesialmente pa hóbennan i hende grandi ku bin wak bisa, hey, mi tambe ke hasi arte. Anto asina nos ta bai kontagiá tiki tiki pa Boneiru kuminsá move Mas tantu riba e parti teatral, anto ku aki un par di dia nos tin produkshon pon kaba na Boneiru. Korekto. Awor Segni, ki bo por konta mi riba e script mes? Bo so hasi script, bo san huntu hasi script? Kuantu tempu a dura pa hasi script i ya, mas o menos kon e tin kade ora? Si, e script ami a traha riba e bases, pero huntu ku e hóbennan nos ta krea. Anto e idea ta masha great mes, paso na momento ku mi a kue e pasado, gewoon mi a bai buska kua ta e muhénan fenomenal di pasado, anto ta hopi great aimet pa bo mira poko hoben pa via di e teater e obra get in touch ku Beibel. Pasobra nan a kuminsá lesa wak ken ta ta e muhénan di pasado, anto nan mes a hasi eskoho di kua ta e e muhénan di Beibel ku nan a haña ta mas fenomenal òf ku ta spreek nan an. Anto eseinan nos ta bai pone riba stage, anto huntu ku nesnan di presente tambe nan mester hasi onderzoek pa buska ken ta e muhé fenomenalnan di presente tambe bo ta bai mira riba stage, anto kon nan lo ta den futuro. Ke men e ta un envolvimento di ami huntu ku e hobennan, mi ideanan, pero nan tambe su input pa nos a yega na e e totalidat. Awor Segni, e parti mes di Kòrsou mes, bo ta na Kòrsou, hopi produkshon pendiente, tin hopi talento riba kaya, tin mas talento skondí ku tambe mester bin ya na òrdu di dia den publisidat. Ki bo por konta nos e parti na Kòrsou mes? Bon, laat mi bisa bo asina aki, un soño ku mi tin ta pa harma Den mundu di teater Antillas bek. Mi ke harma Antillas bek den e mundu di teater, anto awor aki na Kòrsou nos ta den mesun situashon ku busnan. Believe it or not, nos a laga neglishá mundu di arte asina tantu na Kòrsou. Ku nos a hit the rock bottom. Anto, ora ku nos a hit the rock bottom, tur hende a realisá ku mester hasi algu. Anto esei ta bezig awor aki. Nos ta bezig ta purbando na aktivá e interes bou di hóbennan, pasobra si teater no drenta skol, si no kuminsá aktivá laga e hóben ser rekonosí ku arte den skol, ta imposibel ku e e por tin interes den dje. Ke men e meskos ku Boneiru, na Kòrsou tambe mester kuminsá aktiv'é den skol, den barionan. Anto e riba siki asina tiki tiki e interes lanta, anto e riba ta bai kuminsá haña bo outomátikamente ku gruponan di baile, aktuashon, muzik ta kuminsá lanta den skol, den barionan. Anto e nos por papia di teater bèk. E dependiente pa e fondonan tur esei ku mester bin liber pa reactiva tur kos. Wak, sin sin fondo awendia ta imposibel pa bo hasi nada. Anto esei tambe tantu gobièrnu komo mundu komersial tin ku bin bei ku si bo no invertí den formashon di hóben ta kon bo por tin profeshonal mañan. Anto si bo no invertí den formashon artístiko mañan bo bo no tin artista mas riba bo pais. Anto bo no por keda lag'ele na merced di e hóben mes i tambe e artista, pasobra e artista tambe tin ku kome, pasobra hopi profeshonal ta duna duna lès na hóbennan pro deo, pero di kiko e ta kome? Anto e lugá kaminda ku bo ta duna e lès tambe tin ku paga koriente, tin ku paga lus, tin su gastunan. Anto si nos ke bai the next level, nos tin ku kuminsá invertí pa bo haña. Loke bo planta bo ta kosechá. I Segni mes, bo mes Segni, bo tin hopi script kaba prepará, te aktornan bo tin ku wak, pone bin huntu, hasi bo kos. Sí, anto mi bisa bo, kreatividat no ta kaba, pero mi no ta traha mi so. Ora ku mi traha ku bo, mi ta traha ku bo pasobra abo tambe tin idea. Anto nos ideanan huntu ta bira algu magistral. Ke men esei ta idea, mi ideanan huntu ku ideanan di di hendenan di Boneiru, nos ta krea bai. Anto esei no no tin limite. Ami a yega di mi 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 propio rèkert tabata diesocho produkshon den un aña. Anto riba diferente nivel. Ke men di Dios ta manda inspirashon, nos tin ku skucha i hasi. Esaki ta nifiká ku por fin nos por bisa ku mandatarionan Segni ta bai tin arte na pechu foral na Kòrsou. Teatro Luna Blou hopi kos grei ta tuma lugá pero atrobe semper bai mester paga tinu tambe riba e parti di mantenshon. Eseinan ta bin liber. E mandatarionan ta kuminsá bira konsiente, hallo, si mi no invertí den arte mi tin invertí den prizòn mas grandi. Esei ta mas ku mas ku duidelik. Nos mes ta mira kon tiki tiki nos mundu ta bayendo anto Pasa un ratu, pasa un ratu na bai òf, anto bo ta mira kon pa medio di arte e hóbennan ta wòrdu eduká i formá. Anto si nos no ke kere den e kos, ya, esnan ku si ta kere, nan si ta sigui bai dilanti. Anto esei ta yammer, pasobra eigenlik e mester ta na nivel nashonal. Anto mi ta spera ku un dia e kuartje ta kai serka serka e hendenan ku tin ku hasi E kos posibel pa nan por bin bei, pasobra nos tin hopi aña ta ta bringando pa e kos aki. Anto si si nan no bin bei, nos ta sigui chambuká asina aki numa. Ami ta sigui hasié pasobra mi mi slogan ta for the love of art and the art of love. Kimen mi no ta hasié pa sèn, mi ta hasiendo pasobra mi ta kere den e kos, hopi amor hinká den dje, anto e bendishon ta bin djariba souiso. Y televidente oyentes, esaki tambe nos yega na parti final di e entrevista sumamente especial e gran amigo di Boneiru, conocido master den obranan teatral cu ta Segni Bernardino, e ta na Boneiru te cu fin di maart, basta cos tog cu ta bay tuma lugar pa loke ta e area aki cu ta obra teatral, sigur cu ta bon pa asina stimula hobennan pa involucra nan mes den cosnan positivo. Pa awor aki esaki tabata tur, pase ta bek pa studio.